កណា គឺនៅក្នុងក្រុងវេសាលីនេះមានភ័យបីយ៉ាង ដូចមហាថេរៈបានពោលមកហើយ ហើយពេលនោះមិនបានស្ងប់រងាប់ទេ ទាល់តែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានយាងមក។ ចឹងថ្ងៃដែលព្រះអង្គយាងមកហ្នឹង គឺមានភ្លៀងធ្លាក់បាន ហើយបានបន្សាត់នូវសាកសពជាច្រើននៅក្នុងក្រុងហ្នឹងចេញទៅមួយសារ ហើយព្រះអង្គក៏បានឲ្យបាតទៅព្រះអានន្ទ ហើយព្រះអង្គក៏បង្រៀននូវរតនសូត្រដល់ព្រះអានន្ទ ឲ្យព្រះអានន្ទបានសូត្រសរសើរគុណព្រះរតនត្រ័យ និងពោធិសច្ចវាចា ហើយក៏បានយកទឹកហ្នឹងប្រោះទៅតាមកំពែងទាំងបីណា ទាំងបីជាន់ហ្នឹង ហើយពួកអមនុស្សប៉ះនូវទឹកព្រះប្រិត្តហ្នឹងក៏រត់ទៅតាមខ្លោងទ្វារខ្លះ ពេលខ្លោងទ្វារនឹងអមនុស្សច្រើនពេករត់ចូលមិនរួចទេ ក៏ទម្លុះនៅកំពែងរត់ទៅខ្លះ ហើយភ័យបីយ៉ាង មានភ័យអំពីអមនុស្សឬជាដើមហ្នឹងក៏បានស្ងប់រងាប់ទៅ។ អញ្ចឹងពេលនេះយើងព្រះសង្ឃគ្រប់អង្គព្រមទាំងញាតិញោមមកជួបជុំគ្នា យើងរលឹកឃើញនូវគុណព្រះអង្គ សូត្រនៅព្រះប្រិត្តនឹងហើយ នឹងបន្ទាប់មកគុណនឹងឆាន់ណា ខ្ញុំកណាទាំងឡាយសូមការធិរៈគុំកិច្ចទាំងពួង។ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvāsa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃpadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu.